Komisaun Nasionál ba Eleisaun husu ba deputadu sira labele hatais roupa partidu nian hodi halo fiskalizasaun iha terrenu, tanba agora la'ós tempu eleisaun. Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, José Belo, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Colmera, Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Fevereiru ne'e. José Belo hato'o asuntu ne'e liga ho deputadu balun ne'ebé hatais faru partidu nian hodi bá halo fiskalizasaun iha terrenu, tanba agora la'ós tempu kampaña eleitorál. Sin, tanba ne'e mak loloos ne'e, ita ko'alia la'ós de'it ko'alia kona-ba lei, ko'alia mós kona-ba étika. Sin. Tanba polítika ne'e, atu la'o di'ak ne'e étika mak orienta ita. Tanba ne'e mak hanesan iha televizaun, ita mós haree katak ita haree hanesan liuliu parte saúde nian. Ema sira ne'ebé moras iha ne'ebá ne'e, ema presiza deskansa. Ema presiza tratamentu. Ema presiza tenke simu tratamentu di'ak di'ak. Agora, depende ema haree ne'e, maibé tuir CNE nia pozisaun katak loloos ne'e diretór be kaer postu liuliu kona-ba saúde nian. Ou tan administrasaun sira. Sira bele fó tempu sira deputadu sira bá kuandu iha programa. Segundu, sira bá hanesan deputadu. Entaun sira tenke bá ho atributu ida parlamentu nian. Sira labele bá fali ho partidu tanba la'ós tempu kampaña. Sin. Ne'ebé, ida-ne'e loloos kestaun de responsabilidade. Ida ne'ebé fatin ne'ebé líder sira atu bá ne'e, sira mós iha direitu para atu hatene, bele mai vizita. Hanesan mós iha universidade ne'e, se bá vizita komu líder, bele bá. Maibé bá ho atributu partidu, reitór sei la fó ema bele tama, tanba la'ós asuntus polítikus. Hanesan mós ospitál, hanesan mós fatin sira ne'ebé públiku. Eskola. Tanba ema ne'ebé moras iha ne'ebá, la'ós ema partidu nia ema. Moras ne'e ba ema hotu. Sin, se ita haree ba regras, la'ós kompeténsia CNE, mas regras normál ne'ebé estabelese iha fatin. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e hanesan esperiénsia ida. Deputadu sira tenke haree, bele mós fó kompeténsia balu ba órgaun sira. Atu bele haree dehan tempu eleisaun, tempu la'ós eleisaun. Maibé hotu tenke la'o tuir prosesu. Ne'ebé la'o di'ak katak demokrasia tau iha nia fatin, polítika tau iha nia fatin. I buat ida regras normál para ita atu hala'o, ita presiza tenke kumpre. Enkuantu deputadu Fretilin, Antonino Bianco hateten, partidu ida ne'ebé la tama iha asentu parlamentár, sira iha direitu bele uza farda partidu nian iha terrenu. I depois kampaña karik labele to'o, kampaña to'o kalan. Maibé dala ruma mós kampaña, dala ruma mós kampaña kalan, tanba CNE organiza ema kampaña televizaun ne'e kalan fali. Tá, ne'e mós prontu. Mas ne'ebé hanesan ne'e regra, sabe, ha'u uluk krítiku ona. Entaun ita organiza ema kampaña labele kalan, mas iha televizaun ko'alia kalan boot loos. Entaun ne'e no, ne'e no labele. Agora iha terrenu dehan labele, mas iha televizaun, ne'ebé regras maka orienta ita. Regra iha kampaña ne'e buat seluk ida. Regra ida ó kuandu fiskalizasaun ne'e la'ós ona. Ne'e ema ida ke buka ke la'ós ke dehan de partidu opozisaun bá halo fiskalizasaun. Jadi partidu ida ne'ebé ke iha de la tama asentu parlamentu, iha direitu atu bá hatais atu bá halo fiskaliza. Porque sira mós iha devér ida atu kumpre, atu tau matan ba obra sira ne'ebé ke iha terrenu. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e mak prinsípiu ida be sira atu kesa fali CNE ne'e, koitadu liu ne'e. Ne'e signifika ema ne'e ignoránsia. Jadi hanesan ninia koñesimentu ne'e badak liu kona-ba konstituisaun, i koñesimentu badak liu kona-ba lei ne'ebé ke iha daudaun. Ne'e tenke aprende barak liu, aprende barak liu, para atu bele hatene sai reprezentante povu ne'e ko'alia la'ós aas bun, ko'alia tanba regras ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.